ag úsáid gach píosa den ainmhí. D'úsáid siad gach uile píosa den ainmhí. D'isiad an fóil agus an ull. Lán siad an craccan agus d'úsáid siad leis na botháin a chlúdach. D'úsáid siad craccan leis an gorachán a chlúdach. Rinne siad éada, bróga agus blancéid as craccan frisin. Bhí clúdaine acu don na naoáin. Bhí siad dianta as craccan ainmhí. Chuir siad cuiannach sa chlúdain. Thu an cuiannach an mún isteach. Chuine sé sin tún an linmh heirim. D'úsáid siad potoga agus feithoga chun craccan a uail le chéile. D'úsáid siad iad frisin chun sleána, tuana agus saida a cheangal le hámad. Lán siad amach bollag ainmhí a mhara siad le mála a dhéine chun bia a chócaireacht. D'úsáid siad sáil le lampaí a dhéine. Conas a rinne ar lampaí a sáil. Stáid a héan. Sáil ainmhí a thaobh. Stáid a dó. Sáil leachtach a ghabhárta isteach ag go mbeadán cluiche. Stáid a trí. Snátha a chur sa tail. Stáid a chathair. An lampa a lasa. D'úsáid daoine na lampaí seo i bluaiseanna mar bhíodar dorcha. Nuair a bhí daoine fuair, bhfuil siad sáil ar a graccan. D'úsáid siad crábha chun uirlisí agus seóta a dhéine. Beir crábh chun páil a dhéine. Spúnó crábh chun bia a iche. Snáthaids-crábh chun fuála. Harpún crábh le hiasc a ghabháil. Seódra crábh.